mardalanaki Dibagusat tikyo tutu habi bona hasuton naik mga pumak yak kapakadayon. Jadi perjolo maulati diri bata maulati manang dihamu sa luhutna amanami raja paradatan boru paradatan tarlumo bima hula-hula nami tulat tobut do margamute do tulat bona bargamanulang suang songoni dongat tubuh nami panuku panapol nang persew nang songoni aka ali-ali ngeliat naluluk di bagasat tikyo tutu madok maulati hamid tuamat tade mata di siala naong di pasahak muna aka hata tugar-tugar hata hapulabul tuhami bona hasutun terlumohi mak keluar kebesar ni na tua-tua namyon opu alparo boruman ulangon sayang giat matutu macak mabadan nami macak betul dinami jakka hata pasu hata tugar-tugar na di pasahak muna tuhami dapat matutu tuhami bona hasutun terlumohi mati peparni na tuan saya tua ka hipas nama hami seluhukna tu sada nama rohanami terlumohi ma akka dahangon asa angkia tutu bertada di pungota sadarion di budian ni na tuan namion dapat ma pasu-pasui na si pasato di debata tuhami tabbatu hipas na nasida dapat matutuak kana di duluan nami cupang na jinalahan nami jakka na tubuan anak matutik kinanang ro jakka na tubuan boru matutuli orang di debata terlumohi ma di boto nami ang kiat ma di budian ni na tuan namion tumibu ma di baturu debata sirokak ni iboto nami nang somoni pe ang abang nami sepulan turi na tuan saya di perbisugi debata na ibana laktu hipas na ang kiat marsite di ulau tesedero di baturu debata dabok na di duluan na jupang na di jalan na di pasikolahan na jadi ok pedi akka amat teraja ilang sorry pada holan hata maulati do na boy pasat tami tuhamu ang kiat mamarhiti akatang yang muna tutu bisa hapon debatai sude ak hata pasui jadi musik puluhan na song pandok dina dua batu ayat nomor julak sektor ni datu julak nei tinau tudabu dia ka hata pasu hata tangyang napina sa muna huap puhami mei takas marto ngani jauh sibuk boti makar jangan berfirmanlah ya Tuhan sebab aku mendengarkanmu. Nyatakanlah kepadaku untuk kemuliaan namamu. Penuhilah jiwaku dengan kasih karuniamu. Haleluya. Amin. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan, jangan sia-siakan apa yang Tuhan berikan. Hidup ini harus jadi benar. Pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Saatnya nanti, bila saatnya nanti, ku tak berdaya lagi. Hidup ini
pinasahat man Jamita. Tuhut lau melaksanakan sakramen pedi tuamata pendetata El Simanula. F. Sampuloni dia wo namarsaki tahe di sido Tuhan kino di sido Tuhan kino nangro mangalapau oh Tuhan sairo mahong oh Tuhan sairo Rosita Guru Malulang hanya untuk Pagdulobor Hatman galuk kita sa tunga-tunga ni Turiana sa tunga-tunga ni Kaluhata natasurat di 2 Korinto 5 ayat 1 di ayat 4 sa Roma kadukon dinatanggal bagas perlapelapian namin na siya tanoon adong madihami inganan na siya dewata. Bagas na so pinaulinitanan namiyan sa liling-liling na di Banua Gijang. E sa liling gison marhui dohami hut masihol na yung harusun konot on inganan nami na siyan Banua Gijang. Ay tagad di parlapalapianok kami marhui rohami jala sorat ala di pangido rohanami na yung unang manya ditanggali siya kami dilapisong manyan asa dibondut panguluani pamatian sumuni mangsa tapuji matuata Jesus Kristus ini kebasa doa asin orang Tuhan na magalihos sa datiki on dihita boy hita mabigisian mata ni dia mata nampe na di bagasan si taonom manang di bagasan kamusuhan manang di bagasan nagkanamasa di tunga-tunga ni Jun Zorma Manisi layang kuhatan ni dia mata saya naikon marsaring ardoy nang di tunga-tunga ni halak na marsak nang di tunga-tunga ni halak na Mariaya di Badulu si Paulus taring waktu hatana di Solo dinatanggal bagas parla penebianna anong buhat tanggal di Solo yang na ditanggal din otomatis do tanggal sonero kon ni Tuhan asa tanggal ninna siya karosuhon laut hasona asa tanggal siya kahulumon laut hatiuron tanggal siya na sumanad dari bata gabi manada tanggal siya na suporsia gabi porsia gabi parjambar maibana di hamon wasu irok si Paulus di son adong do inganan di hami di Banua Gijang jala inganan non na sopinaw di tangan dakson na tabering na masa dito ito ni ulit taon akan na pinaunin ni tangan na bersipa sementara manang bersipa temporer jalan na mura usang na mura salpo baka na mura habang daktarida mana sonidok ko ni Raja Daud ya zol mainin na
songo bunga-bunga doi. Di manogo na ibana mangirbang di hos ni hari malos. Jala melunung hari. Madagu tuta. Tina anong ko sa tiki di buhul de bata. Tu segala yang makhluk yang hidup di tengah-tengah ni Portibion. Nang peberengo satokin song kata ni detay nang peuli satokin na di Portibion. Laosal pudosal. Nang petaberek sesongon na las rohani solmay di tengah-tengah ni Portibion. Ay monoro arsak tu iba na tormago do las newa. Alay mo rason nilo ko ni si Pauluson yang unang maniak ditanggali siya kami dilapis maniak. Serta BPJSK sa tengah-tengah jemaat gereja Pentakosta Indonesia. Pihak keluarga mencalon klaim 42 juta sa kemarin. Tapi si rohani di sini rohani ganak ko. Kaya sadar na bulan calon tunggu suri. Ala tu rekin bisa halak lupa masuk aja. Separuh hamu, anak nama orang turunnya, suatu adong. Nah, bersih bulu. Yang mau bersih bulu di, tarik kau ni pangareta rumah lagi. Dari gabi perbedaan ni, dari nende. Kami di patupa mari di asal orang Tuhan. Kapamu maka surat-surat nano, nano waktu siapa katai mamu. Pangulan huria nano, di tengah-tengah ni siapa kata. Sa tarulia ka guna na seroha. Sa taruli hita ila seroha na siya Tuhan. Ipudi ni inata ito di ujung di tahun 2024. Saat kita suhut 2025 Tuhan mah patol hasong ulit ta saat isi parla seroha ito memuji pasal akuar ni Tuhan Yesus. Puji Tuhan. Haleluya. Mari kita silang ini Tuhaki iman. Tersurat di Psalmin 120 sada ayat sada satu di ayat 2. Sono ma padokonna semarana pido matak kudo pak kaduluk sia dia do ulaning ro pamuruti tuau sia jauh bas to palangit do tano sabinggo ro pamurupion anggo tuau daktagamon lo sona tersulat di pakmu daktaga monok mata ni si daga. Ida madang ulonok mata, jalan ulumodum yang go si jaga serai. Jauh bado si jaga ho, jauh bado parlinggo mammu dilapung ni tangamu siamu. Daktaga mo do iton ni mata ni ari horian manang bulak pe borngin nai. Saya jagaon ni jauh bado ho senna sa parmaran, saya jagaon na do terdim. Saya jagaon ni jauh bado ho la ruar do la bongot. Olah nion rodi saliling-liling na puji Tuhan. Haleluya. Saya diramoti Tuhan di batamaho lauruar do laubongot. Olah nion rodi saliling-liling na haleluya. Amin. Pertanyaan. Ulah nami mandok mo lihat itu buar mo Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Idingga basa dohot asin rohami nunga upasipul hami ulau non paporhat kami yang komunaro mandapot toko pasu-pasu ma ibadah Tuhan Yesus lah mandapot toko tulinganan naso rasudai tua muluan si saliling-liling yang kapenopar na si dayanak konna na tininggalhon ni yanak kumon pamatotong mga ramoti magiring-iring manugunugo na sila nagsopatu mahiu marsak dalgudiro pikiran nasida
alai pangapulion na siya kuima mian di tonga-tonga ni Moluna sida. Mulai atong Tuhan nung asahat ng hatami. Tonga-tonga na sida tu keluarga ni so. Panginuhami matuho. So tunong mo may gabi maru at maparbuya hatami. Sinjata na sida may pangalo subiabi ni Portibi na sa poti. Tumuliat ang Tuhan. Sudi na kupasahan tayo maliti ko arong to. Kinari taon na ima. Pinanami o tu paradiana parsatu kinani. Kawatatong na mga ramoti sa nasipul upatu paham ulaw sa daryo. Doho sa dia ka ulaw nanay sa patupaw na si darpe dia ka ulaw na sumaralo tu war. Mulai atong Tuhan Yesus. Puji hami ma warmu mulai sa tikyon manotong may hot rodi saliling-liling na haleluya. Rak mahita madong taniyang alia manami. Alia manami na di Banua Gijam sa pinurbadia ma warmu. Sa Roma harajaum sa isawat palumini roham di Banua Ngosong di Banua Gijam. Leo matuhami sa dario kong Lucia pari. Sesa madusa nami panisa nami. Di dosa di dongan namar dosa tuhami. Una kami dogi itu pangunjunan. Balua mami siap pangago. Ay horo na punara jaw. Dota gugol. Rodi hasang apot saling-liling na haleluya. Sinirohan ni Tuhan Yesus Kristus. Do tolong nirohan ni bata ama do persaura sa to di porbadia ma mangaramoti hita sa luhit na haleluya. Abdal hong maho TV. Rodiaka hagion mi ay nasalpu do sudina Rodi na sa pangisimi haleluya. Darhom maho TV Rodiaka hagion mi ay nasalpu do sudina Rodiaka Dosa bema sohor di sini.
Molorapon Jesus ialah tanodot laut sonang bolus molosai diiring Jesus Tubanu agijang pesai torus doboan oni tuhakuau doboan oni tuhakuau. Jesus dorong aku say toktong suara nado toktong hubege mangapuli yang ngadang olong. Tuhan, sebab aku mendengarkan-Mu, nyatakanlah kepadaku untuk kemuliaan nama-Mu, penuhilah jiwaku dengan kasih karunia-Mu. Haleluya. Amin. Dina maride hita hubas mamata situata, maride hita satu kota tanpa malam. Satu kota tanpa malam di Yerusalem baru, di rumah Bapa Maha Mulia. Aku rindu ke sana bersama Yesus Tuhanku. Aku rindu ke sana bersama Dia. Nah, tersurat di 1 Tesalonika 4 ayat 10 saat rodi ayat 10 ono katana. Alay na yung matakas boton muna alia kadongan taringot tuakan ng modingi. Asa unang marsak kamu, songon akan naliban, naso marpakirimo. Ay molo persaya hita nong mati Jesus dot hehe. Sa dot tugunon di batado rap dot Jesus akan ng moding marhiti-hiti ibana. Ay hatan ni Tuhan ido na upasatami nuaing Tuhamu. Ya mangulu pehita akan namian rodi harroni Tuhani. Dana tung sumuruk kita sian nasida nong modingi. Alay na tuat ma Tuhani sian banua gijang. Mardonga surak-surak marsuara ma raja ni surusuruan. Terbigi masarune ni debata. Dungi hehe majumolo aka namati di bagasan Kristus. Dung songoni kita na mangulupe aka namiani. Taiton na mahita rap nasida di bagasan akau pun. Lau manomonomu Tuhani tulangitan. Jadi olat ni saitong ma rap hita do Tuhani. Atong masiapulang mahamu marhite-hite aka hatai. Puji Tuhan. Haleluya. Alerosit dan simanulang nonya gultom opu alfaro boru. Tuhan debata nama nopaho. Tuhan Yesus Kristus nama kokopo dohot na palua hukko. Tol di porbadia ma nama juho tuharajao na sorasuda. Ima mangaramoti orbu ni bakkem. Pai maro ari haiheon na balgay. Amen. Martangi ang mahita. Moliate mo Tuhan Yesus di pasatro hanami tuho. Nungo pasat tami anak komon tujolom. Dinahuali ang ihami alih Yesus. Kuburan nangangangon. Mabuan anak komon tujolom. O matotongali Tuhan Yesus na mga ramoti orbu ni bakkena. Sa dinaro ari haiheon na balgay. Di ari arorom na padua lihon. Mga lapakan na porsiya di kuwarna. Kapamili si solot keluarga, anak ko nasida, boruna anak na, helana anak parumain na. Sudi matay anak pamili si solot pe. Upang iduhami matuho, dot dito nga tonga ni huriam. Asawa matoto mga liyo pangapulo na sumurungi ito nasida.
Apul-apul muna sumurungima mian di tonga-tonga ni nasida. Tinggalon nami mana komon di tonga-tonga ni kuburanon homa majaga isa. Lea malas siro atu hami saat dia kaulaun nami pe. Da ulaun na pinagpatpaon nasida na sumaralu tu guarmu. Kemuliaan matuhar dia sido tolongi rohami. Sudene upasata milani guarmu hamertangi yang inuji ma guarmu na badiai. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami mulai satikyo manotong may hot rodi saliling-liling na haleluya. Amin. Alia manami na di Banua Gijang, sai pinurbadia maguarmu, sai Roma harajaumu, sai saut malam ni roham di Banua Tongosong di Banua Gijang, leo matuami sadari okang lusia pari, saya sama dosanami sopan dosanami, di dosa ni dongan nomor dosa tuami, munak kami tu gitu pangunjunan, padua mami siap pangago, ayo na puna harajaun, do agugon, rodia sangapos saling deling na haleluya. Sini rohani Tuhan Yesus Kristus. Tolong ni rohan di bata amado persaur satu di perbadia ma mangaramoti hita salut na haleluya. Amin. Tuani hari namparduni Tuhan patar jalan toranggo di jolo sude nara adung di tano nata surat toro hati toto patar jalan toranggo di jolo sude nana adung di tano nana gugya manang tuata manang tuata Yesus tano manikom muka dosure namonding lutar sungguh nang sibuk na sosama monding bau na dolu nakasimaroham saliling dingolung satu munak kosogo dapat pamanat masude pangalaho ot manang sayop to di bakko ulok pamasay na oto nguay ngiyamay si parito ay molo sama salpo sa misyal na sorda mabitu para si Ali. Sangapun ma di tuata Yesus Kristus tapi di magwara setikyon hotro di saliling na Tuhan Yesus memberkati. Haleluya. Haleluya. Asa rohani macaro haroro yang kadang tulang yang suni kaulula mau dia.
muna pasahat tong songo panpolio manang nasongo dia peo dia muburan ya sutun nami moloon sipatu kaudo siat dus nirohat tabo alanin dan iro hami tu amat tadi bata asal dia tok gitu gula mau pakai muna asim tusira di tudian di inata na sarina duel jadi ope nas marwani badan muna majalo song-song ni manang di pada dan tolong asalam tudin tam dong berdagang sahat di biar magang itu kutima Matutu. jadi dus marwani kisi mangan hewanam Jadi saudara Tuhanmu amang kita dong sabaranadan di pasangan tamu itu paru polion Tuhami nama dongat tubuh terlumo ina di keluarga ni ina nami i agia matutu di kinanang ro na di pasangan munon rintik si teusara tu asing namo tu sira kan nami tutok gina tu gula paktor nami asa gia batu tulan na reon dabo ma di habis sira di roa dabo akas nas di roa paino tu Tuhani bolo tu songoni be hatam pangapus yang kami muna sudut mada ati raja nami budi mas kita saluna asa goko supaya mau jauh siya lusan jalan dungan di haro jok-jok kami noai sudah disong bagian ni horong ni hula-hula pada potok kamuna di tonga ni bagas muna di buku ni alaman na marapang na barjualong di haro nami akan membaru na baru di dalaho pada potok kamuna bola tusong ni penak kani huti-huti na kana tulang muna akabaw muna molo hurak bangga pe ima eme na marludu nau kupasatami tu hamuna saluna kamang burunami ido pena tu di bagasa tikion dia kaulau ta di bagasa senarion tang yang nabi me tu amat tadi bata tu tikina nengro asa marludu mah hagabio marludu mana hasang apot di hamuna tu tikina nengro saya di dihon di bata mah di hamuna kabanggabian di anak banggabian di boru tu tikina nengro tu sadana mah hamuna songot dayo naik udang berdua songot daya bola tu hata matotong nomad di hamuna bolo tu song nipe songot uti tidak kena tulang muna oti sosadia emena baludu na upasat kami tu hamuna saluna kawang buru nami na borom nami dindalah umat na potok kamuna tu toh buogu ni alamang munaon saya matani mata matotong nama masu-masui asa bagot nama hal tu maniagatan di robiak Horas mau udah salukna raja ni mang baru nami nama calo ime nama lundu hipas mahami salukna kau lu muna nama satu sudah mau tiba kau baru mau lihat ma dulu hani dabo nau bujalahani berhite akatanya yang muna jadi tuk songoni behara mau lihat sak kami pamurang muna katulang songona dirok di tua-tua ina titik nadi toba golang-golang pangarahuna nunga tuk godang diwok kamu eme nama lundu hipas nama hani nama calo Horas mampu dapat satu sibuk kau tidak ketulang. Sai huta gamdo Tuhanku, sai masih
Ade ale tondiku kagampang jawan nai sai tulangitan manobu ko di Yesus Tuhan mi sai manongan olok-olok durian managam ho Tuhan, amin sai tibu maro. Agamon maborhan, oh Tuhan ku siani, sotuku nang akalala, kadinggi nara. Oh, lama pun. Kau juga gurumi, kamu berani. Satu. Ada orang yang satu belum bisa mencoba dulu. Jadi kalau lihat kita tujuh di hamu amang Purnami juga bisa tikiot tujuh roh hamu mata untuk kami. Lima nama selalu nomor 10 saya dan dua setongan di timur kami. Lalu sudah kamu paling polio tu kami hula bunga. Tunggu kata mau ada tu nabi pasatan tu hamu waka amang Purnami. Lalu kita kalau tujuh kita naik roh. Tumipas na hangin na jaloi tutoki na ipet namin tusira tu gula tu asin na itusira so ni man ang tihamuna saya lang dito pwede matama diyo akacil di masarian wala tu ni behara nabu ispasan tari kau kuat teman mga aso ito sa lugar sibuk ko juga kamang guru musik pasat asa di baik Dinusipul hita mataruh hula-hula nani ima tingara persatok nani bisok kami pergelengong muna arong do petu pahami ima isang sitong-itong di asimat tong ruan ituan ibudian ni inang mau namin ang tataruan asaromak ka na tong di tuhita sa luhuna amang raja yang suri beda agak sama itu soal naruh itu di hata lepisak namun basat kami asas titi masih kopah horong les di rumah otik sosadio pe parkelle mi pisang na bohu basat kami tua tari batama na manggohi pasuk-pasuk sudah ko kahuma nasong itu raja terbelga-belga kan
Dodo, tuli naman kay. Bagi amuna. Ikoris na mo tas sudah na. Masa hati bari lonte ba? Maju na puru. Tusat dia berseru. Tujungan. Kan udah kamuris sule, aka ulah-ulah ta. Rada paradadan, aka waktu. Suasana ini dari dalolo. Respect kamu kata buru, abang buru. Tujungan ke tujuh. Sat pasal kamu berseru. Satu dia ini. Itu lagi kosong oleh. Tok ribe. Oh. Pasal tahu. Tertulat tampung bergabung tesia sapean. Ala panunga sia-sia muna budima paliran nani. Boleh ma. Siap. Siapa morota opo aparo multo. Baru manulang. Boleh ma. Tuang ulah-ulah nani tulang pona marga manulang. Rongamu tulang mangalap siap-siap tuson siap baru muna Siap-siap dihita siap na baru tahu pulang paro baru manulang dihita hula-hula si manulang mau lihat deh di itu